He whakaiti, he whakahāwea i te tangata. Koirā te whakatau a ētahi e pā ana ki te mahi a te whānau Harawira i te hui a te Rōpū Tōrangapū Māori i te marae o Te Tī i Te Pēwhairangi inanahi. Nā ngā rangatira o Te Tai Tokerau te karanga, engari he kōrero kanga kē, he whakahāhangi te whakautu. Ko taku whakahē, he aha rawa i karawhiuwhiuhi atu te whaene e Tāriana ki ngā whakawhiu kōrero, ki ngā whakaparahakotanga, ngā whakahāweatanga. Koirā te mamae o tōku ngākau. Hai tā Pam Birt, ko te kaupapa kē he whakaara i te wairua ora o te tōrangapū Māori ki Te Tai Tokerau. Ko te muramura mai anō te ahi o Te Tai Tokerau, me pērā rawa te kī. Ko te whakawhanaunga anō rā mātou ki a mātou. He maha rā rā anō nōna nō Te Tai Tokerau, ko whakarērē rātou. I tēnei wā, kāre anō kia tau noa mā wai te tūru o Te Tai Tokerau hei whakataetae. Tuatahi, ko te mana mō tērā, hei whakahaere i tērā kaupapa nui nei, Kei Te Tai Tokerau. Ko te mahi a te Pāti Māori he tautoko ake, he awhi ake i roto i ngā whakariterite, ngā tikanga o te whakahaere i tērā kaupapa. Ki ngā whakamārama anō, ahakoa ngā pōraru nui i tau ki runga ki ngā mema o te tōrangapū Māori i roto i te hui i tū ki Te Tai Tokerau, Ko tērā tonu kē e kore māhararahia mō te tangata, te wahine rānei ka whakatūria hei whakataetae mō taua rohe pōti. Karekau rawa mātou mō te kuhu atu ki roto i te kaupapa pōti nei i runga i tērā whakaaro. Ā ngā marama tata nei ka tū ai te pōti ā-rohe mō Te Tai Tokerau me tērā mō te pōtitanga nui ā-rohe o te motu. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.